quý chỗ. องจุ่มเดประกาศมันโตกระจำราการในเตปทีสามนาการสามนาการในไทยนี่องจุ่มเดเพื่อสามนาการมันโตสำหรับสักยกรรมสะใสอุ่มส่วนบรรจบให้หนึ่งจับประเดิมสำหรับสักยกรรมสะใสได้มีรายละเอียดปีที่ซีเดบิวต์ผมไปเลยปรำไอ้ดูองจุ่มเดบันจุ่มเดจูนพิกีการวิมเซอร์มันตามมาเยอะมันเตยฉบับได้จะสะใสเดบันกำหนดการปีไทยมุนนุก่อนเป็นปัญหาตัวคล้วนให้รัฐเพียบในการพลัดดูไอ้จำนวนในสัปดาห์การบรรทอนไทยนี่คือจำนวนโดยสะสมปีที่ซีดวยุบไปโดยพรำกลางจีสัปดาห์การลูกแอมหอยลางรีการพิจารณาพิพัฒน์เมียนอัปตะเมียนพิกีนังบกุลเลยอันจำเรียกก่อนเชื่ออยากจะร่วมในท้องการจำนวนการสัปดาห์การไทยนี่ส่งกรุ๊ปลูกเทียนสำหรับสัปดาห์การไทยนี่กลางจีก็สมควรเคยท้ากรุ๊ปพิกีต่างอ๋อในเรื่องกระไดนี้เมียนอัปตะเมียนเลือกเลี้ยงแต่โลกเมดิวีกงสมอนอวตมีนดอยมูลเฮดเมนตุระตอคลุนอีไลโลกนุนชีเมียนวตมีนนุบันตุบคมคลุนขังกรอมซาสาวนาการนี้โดยโลกสนาสมและบังสิทธิ์เมียนวตมีนติดตัวปีบันตุบสาวนาการลิขิตและบังสิทธิ์ระบบโลกนุนชีบ้านประกอบดอลกลามจีรุยไฮสะไซได้หนึ่งตรงหมกดอลสะไคการบรรจบนุทไงนี้คือโลกอมสวนโลกเมียนวตมีนรุยไฮนุขนงบันตุบสาวนาการนี้ตัวทั้งไงที่ได้เมียนสะใสบ่มร่องมือรูปได้เมียนหาสเนียมปีทีซีดับยูผมใบร้อยปรำสะใสบานเจ้าท้าตามสมัติเพียบได้กอดไอ้ดังคือกอดบนเมียนจอบตุ่มเนตตุ่มนงเย็ดโลหิตหรือเย็ดปนจีมวยนังชวนจอบจอดจังปีรูปคือโลกนวลเชี่ยนังโลกคิวสมพรหรือเพื่อกี้ตามมันดังรับประวีนีนามวยได้ตรบบานตัดตัวสกอลนกน้องเรื่องกระไดมีเตะสะใสรูปนี้บานเพื่อสมบัติรุ่ยหายนกปรกดีสมอคุณเทนบ่าอคุณลูกแอมหอยที่ดำบงนี้เอาอย่างเดียวสำหรับเลยสำนักส้มบ่าจบจอดนุ่นชีจิมบนสันเอาอย่างเดียบานตะตัวลิขิตส้มเหล่าบังซึ่งจะรวมสัมมาการได้ต่อขนมปุ๊บสัมมาการนี่ระบบจนจบจอดนุ่นชีจะทำให้ที่ดำมุ้ยใครทุ่งชนะปีพอนดับพรำแต่บานไม่เจ้าท้าได้ก่อนมีปัญหาสกปรกเพียบชื่อกบ่าชื่อจึงแก่มันไอ้กุยอยู่บ้านมันไอ้พี่องอารมบันยูนังดำใบเมียนระดับเพียบจะรวมสัมมาการไทยขังมกอเมียนประเสริฐเพียบรวมทั้งหมดบางจะร่วมหนึ่งเมียนวัตถุเมียนได้ตัวเล็กน้องประตูสันมาการในไทยที่ดับมวยแข่งทะลุชนะปีปอนด์ดับพรำบางเคยกำลังแฮดเป็นนักสกปรกจนจบจอดนุ่นเชี่ยได้เพื่อลางได้ครูเป็ดพยายามกาเป็นนักเพียบาแทตอมสกปรกจนจบจอดในอบตกอจากไทยที่ดับมวยแข่งทะลุชนะปีปอนด์ดับพรำบางก็ทำก็ปีสถานเพียบสกปรกระหว่างลูกนุ่นเชี่ยในไทยนิท้ามีนาการระเบิลมกชื่อกบาลนั่งชื่อจังแก่คลังไปจรณาหนังพระดานุสัทธาสมองจำเรียนอนุญาตได้ลงนุนจีโจร่วมตามรางการจำนากะตามรากาปีบรรทุกขังกล่าวมสาสันมการนี่ไปเรื่องมูลฐานนี่หนังโยงตามบัตรปัญญาในประเทศไปสมุยปรามในประเทศไต้ขนงอวตโกองจำเรียนโจรเพิ่มหนังอนุญาตเอาลงนุนจีโจร่วมตามรางการจำนากาสันมการไปจำง่ายปีบรรทุกคุมครูนมวยทัดกล่าวมสาสันมการนี่ตามระยะประกอบสอดตัวสำหรับจะเป็นสันมการเป็นมวยไทยนี่ประกอบไอ้บกเล็กพนักสตัวจวบประปอนสตัวสำหรับเป็นจบจอดนุ่นจีอาจะร่วมตามนานการจำนาการสัมนาการเป็นยังง่ายลองจะเป็นในการจำนาการสัมนาการสำหรับใครนี่ไอเจี๊ยบต่อตอนนี้อันเบียกดอลบิดการจุนเตอร์กรมพระเมธีกับการไปกระไรโลเคียวสมพรลำไยมีนักกะมันต่อการตั้งสมรู้ในดาวจำพวกสะใสสมเชื่อเนาะMerci Monsieur le Président, bonjour. Bonjour Monsieur Omsoun. Je vais reprendre mes questions. Comme mercredi, je vais vous demander de faire très attention aux questions que je vous pose, vous concentrer et de bien répondre précisément à mes questions. Lorsque nous nous sommes quittés mercredi, vous nous aviez indiqué qu'en plus de votre travail de jour, vous aviez aussi la charge de faire des tours de garde sur la route. Vous nous avez indiqué qu'en effet, le soir, les gens de la coopérative n'étaient pas autorisés à circuler sur le site de travail. Ma question est de savoir à quelle heure commençaient ces tours de garde de façon générale. (coughs)
C'était à 7 heures du soir que vous commenciez les patrouilles. Elles se terminaient à quelle heure ces patrouilles? À 9 heures du soir. Donc il n'y avait des patrouilles que de 7 heures à 9 heures. Et le reste de la nuit, personne ne patrouillait. Est-ce que j'ai bien compris? Est-ce que je dois comprendre que lorsque vous, vous faisiez ces patrouilles, c'était toujours entre 7h et 9h? Jamais après? Et votre ami Sin Sung, est-ce que lui aussi il faisait partie de ces villageois qui en avaient confié des tours de garde? Encore une fois, monsieur le témoin, je vous demande vraiment de répondre précisément à mes questions. Et est-ce que, et ce sera ma dernière question sur ce point, est-ce que ces tours de garde de 7h à 9h, vous les faisiez tous les jours? Je voudrais maintenant en venir au fameux jour où vous dites avoir été témoin d'exécution du côté de la pagode Ksak. J'ai compris que vous ne vous souveniez plus exactement de la date, mais est-ce que, en termes de période de l'année, vous vous souvenez de quel moment il s'agissait? Est-ce que c'était la saison des pluies? Est-ce que c'était une période sèche? Est-ce que vous avez un repère temporel? Et en repère temporel, est-ce que vous vous souvenez après ce jour de l'exécution, combien de temps, je vais procéder autrement, après ce jour où vous dites avoir vu des exécutions, est-ce que vous avez continué à travailler au sein de la même unité? Et
Et nous sommes d'accord que vous avez travaillé dans cette unité jusqu'à l'arrivée des Vietnamiens. Est-ce que vous pouviez évaluer hein, combien de temps après cet événement les Vietnamiens sont arrivés? Est-ce que, je vais essayer de vous rafraîchir la mémoire autrement, est-ce que c'était plutôt en termes de plusieurs mois après que les Vietnamiens sont arrivés, plusieurs semaines, sans savoir exactement, est-ce que c'était plutôt une longue période ou une courte période? Donc, vous situez plutôt cet événement en fin 78, c'est bien ça? Si on part du principe que les Vietnamiens sont arrivés en début janvier 79. Je voudrais revenir maintenant plus précisément à votre emploi du temps le jour où vous dites avoir vu les exécutions du côté de la pagode. Vous nous avez expliqué un mercredi entre 15h47 et 15h52 quelle était votre routine habituelle. Donc, je voudrais savoir si vous vous souvenez quand vous êtes revenu au sein de votre coopérative ce jour-là, et surtout est-ce que, si vous vous souvenez ce que vous avez fait comme travail ce jour-là. Excusez-moi. Nous allons revenir plus précisément à ce que vous dites avoir vu. Moi, ma question, elle était différente. Je voulais savoir, avant même d'aller jeter un coup d'œil, comme vous dites, sur ce qui s'est passé, quel a été votre emploi du temps de la journée? À quelle heure est-ce que vous êtes revenu sur la coopérative ce jour-là, puisque vous nous avez indiqué que votre travail consistait à aller vous occuper de l'engrais et à aller pêcher, et que vous retourniez, c'est la routine que vous nous avez expliquée mercredi, que vous rentriez d'abord chez vous avant d'aller manger. Ma question est, ce jour-là, quel était votre emploi du temps? Est-ce que vous vous souvenez à quelle heure vous êtes rentré à la coopérative et si vous êtes rentré chez vous d'abord? Merci.
Bạn nhóm tôi lập một phải chỉ mong pram một vị rốt trầy mong pram bình hỏi nhóm hộp bò bò rối nhóm xâm rạ nộp tiền Vous êtes reposé jusqu'à quelle heure? Bah, samra no, samra, prahel chia mong bamui. Tự ban ma san tu sap tu li so srei. Chit chul mong bam pe lai li so samrei. Ye ban khom hiep a li chong dang ay lop muoi tam rong. Lorsque vous avez fait votre récit à monsieur le coprocureur et avant, vous avez indiqué que vous étiez en compagnie de Sin Sung. À quel moment est-ce que vous le rencontrez ce jour-là, puisque vous dites avoir assisté à la scène avec lui? À quel moment est-ce que vous vous retrouvez et à quel endroit? Bạn bia tờ li nhung tiệc nhom này chụp nghĩa sập tờ li sổ ngọc nghĩa nhom nghĩa lụi ruột lộ mử tờ ngọc nghĩa này D'accord, alors est-ce que ce jour-là vous êtes allé une fois ou deux fois du côté de la pagode? Bạn từ pi đòn nâng bực hơi bạn từ mà đòn thì ở đây thì sầm lập rùi hơi bực lớn đờ cái từ mờ tít mất pi đòn vẫn nói Oui, mais si vous me dites le lendemain, ça veut dire que c'était un autre jour. Donc je comprends de votre réponse que le jour des exécutions, vous n'êtes allé qu'une seule fois à la pagode. C'est bien ça? Et si je me rappelle bien de votre déposition, vous avez indiqué que c'était le même jour que ces personnes qui ont été exécutées ont été arrêtées. C'est bien ça? C'est l'après-midi même que ces personnes auraient été arrêtées. C'est bien ça? Đề kỳ chạp nó bia bì ngay Nóng dục nó Kỳ xâm lập Est-ce qu'il est donc exact de dire que avant d'arriver à la pagode ce soir-là vers 19h, vous n'aviez pas vu ces personnes qui avaient été arrêtées? Et est-il exact également de dire que, comme vous l'avez dit mercredi, que lorsque vous êtes retourné le lendemain du côté de la pagode voir ce qu'il se passait, que vous avez vu que la bibliothèque dans laquelle vous avez indiqué que ces personnes auraient été détenues, qu'il n'y avait plus personne dans cette bibliothèque, n'est-ce pas? Bah.
ខ្ញុំបានព្រឹកឡើងខ្ញុំទៅទីទៅមើលទៅលោកមើលទីឃើញទ្វារជាងហោះធ្លុងអស់មនុស្សពីហោះត្រៃនោះលីងហើយបានសេចក្តីថាក៏គេសម្រាប់អស់ហើយ Est-ce qu'il est exact de dire que vous situez la scène où, au cours de laquelle les personnes auraient été exécutées, vous la situez à l'extérieur de la pagode et non pas à l'intérieur? Est-ce que j'ai bien compris votre déposition sur ce point? Mais la scène que vous voyez le moment où les personnes étaient exécutées, c'était à l'intérieur ou à l'extérieur? Et vous n'aviez donc, si je comprends bien, ce n'est pas à travers des trous de la clôture que vous avez regardé la scène. Est-ce que je comprends bien? Justement, je ne comprends pas bien ce que vous voyez au travers de la clôture, puisque vous nous avez indiqué que la scène des exécutions se passait à l'extérieur de la clôture. Donc, qu'est-ce que vous regardiez à travers la clôture exactement? Ma question demeure, qu'est-ce que vous regardiez donc à travers la clôture, Lorsque vous avez répondu à monsieur le coprocureur mercredi, vous avez expliqué que la clôture était en bois, ce qui vous permettait de voir à l'intérieur de la pagode. Donc qu'est-ce que vous regardiez exactement à l'intérieur de la pagode? ក្នុងវត្តនោះលបងនោះអត់មានលបងជាងថ្មទេវាវៀលទេលបងក្រាក់ដែលឈូជាជូចម្រឹងមើលទៅឃើញចូលដល់ក្នុងវត្តទៀតចូលក្នុងឃើញក្នុងវត្តឃើញតែរោងសារមន្ទីរគេ Et à ce moment-là, vous avez indiqué que le soleil était déjà couché, donc quand il était 19h, il faisait nuit, même s'il y avait des lanternes, si j'ai bien compris, sur le lieu de l'exécution. Est-ce que c'est bien ça? Et est-ce que vous pouvez indiquer quelles sont les personnes que vous avez reconnues
ce jour-là parmi les personnes qui auraient été exécutées. Est-ce que vous les avez vus ce jour-là? Personnellement? Et lorsque vous les avez vus, c'était à travers la clôture? Ou est-ce que c'était sur le lieu même de l'exécution? Et est-ce que vous avez assisté à leur exécution? Donc vous avez vu l'exécution de Chanta, c'est bien ça? Vous avez vu également l'exécution de Takut et de Yema. Est-ce que vous vous souvenez qui a été exécuté en premier parmi ces trois personnes? Et à ce moment-là, vous confirmez que Sin Sung était également en train de regarder la scène. Alors j'ai deux soucis, monsieur le témoin, avec votre déclaration, parce que lorsque vous avez été interrogé par les enquêteurs des juges d'instruction, la question de savoir si vous aviez vu le moment où l'on a tué Chanta vous a été posée et vous avez répondu par la négative. Et je renvoie l'ensemble des parties à l'enregistrement audio D166-20R entre les minutes 32 et 55 secondes et les minutes 33 et 16 secondes. Nous avons malheureusement simplement pour le moment qu'en Khmer la retranscription partielle de cet audio. C'est le document E3-7778.1 et je vous lis la question qui vous a été posée. Question: avez-vous vu de vos propres yeux lorsqu'on a tué Chanta? Et votre réponse est la suivante: non, je ne l'ai pas vu de mes propres yeux. Fin de citation.
Donc ma question, vous comprendrez, monsieur le témoin, est de savoir quelle est la vérité. Est-ce que vous avez vu, oui ou non, l'exécution de Chanta? Vous n'avez pas répondu à ma question, monsieur le témoin. Ma question était de savoir, entre la version que vous donnez aujourd'hui à la Chambre et la version que vous avez donnée aux enquêteurs du bureau des co-juges d'instruction, quelle est la vérité? Alors, est-ce que vous pouvez expliquer pourquoi, lorsque vous avez été interrogé par les enquêteurs des co-juges d'instruction, vous avez dit le contraire? Ce n'était pas ma question, excusez-moi de vous interrompre, monsieur le témoin, ce n'est pas ma question. Ma question était de savoir pourquoi, lorsque les enquêteurs des co-juges d'instruction vous ont posé cette même question, pourquoi avoir répondu que vous n'aviez pas assisté à l'exécution de Chanta? Vous venez de me répondre que vous ne vous souvenez pas et qu'il faisait noir et que vous ne pouvez pas vous souvenir de tout. Pourtant, il y a quelques minutes, quand je vous ai demandé est-ce que vous avez vu Chanta et ses grands-parents se faire exécuter, vous m'avez expliqué que vous les avez bien vus parce qu'il y avait des lanternes qui vous permettaient de voir la scène. Alors, est-ce que vous avez des explications sur cette différence? Donc, ce que vous êtes en train de dire maintenant à la Chambre, c'est que vous n'êtes du coup plus sûr qu'il s'agissait de Chanta et de ses grands-parents qui ont été exécutés ce jour-là? C'est ça que vous dites maintenant? Un autre point de clarification, vous nous avez indiqué que vous
Vous êtes allé du côté de la pagode vers 19h parce que vous aviez entendu des cris. Et répondant à une question de monsieur le coprocureur mercredi, vous avez indiqué que vous étiez resté à ce lieu jusqu'à la fin des exécutions que vous avez situées à 22h. Est-ce que vous confirmez ce point ? Merci, Monsieur le Président, et bonjour. Je ne suis pas sûr que j'ai entendu la même chose que Maître Guisset mercredi, puisque j'ai clairement posé la question de savoir s'il était resté jusqu'au bout ou si les exécutions continuaient lorsqu'ils sont partis avec Sim Sung, et il a bien dit qu'il était parti avant qu'il se termine. Donc peut-être qu'il faudrait se référer alors à des passages précis, avec des heures précises. Peut-être qu'il y a eu d'autres choses qui ont été dites, mais en tout cas, il a également dit cela. Donc je crois qu'il faut resituer les choses dans leur contexte. Merci. Il n'y a pas de souci, Monsieur le Président, je suis heureuse de donner les références à Monsieur le coprocureur. C'était donc mercredi 9 décembre à 14h14:35. La question qui vous est posée par Monsieur le coprocureur est la suivante. Est-ce que vous pourriez estimer, avec un tout petit peu de précision, je sais que vous n'aviez sûrement pas de montre à l'époque, combien de temps vous êtes resté caché à observer ces exécutions ? Est-ce que vous avez une idée du temps qui s'est écoulé ? Votre réponse, monsieur le témoin, est la suivante. Bien évidemment qu'à l'époque, je n'avais pas de montre et je ne peux vous donner que des estimations de l'heure qu'il était. Il faisait nuit, mais on pouvait se reconnaître, on pouvait se voir. Et les exécutions ont duré jusqu'à 22h, quand il faisait nuit noire. Et c'est là que j'ai décidé de m'enfuir jusque chez moi. C'est la vérité. Et je ne sais pas quoi vous dire d'autre. Autre référence à 14h26, la question qui vous est posée par monsieur le coprocureur est la suivante. Parce que vous aviez peur et que vous trembliez, est-ce que vous avez eu le courage de regarder toutes les exécutions qui se sont produites au moment où vous étiez caché ? Ou bien avez-vous plutôt détourné le regard pour ne pas avoir à assister à ce triste spectacle ? Votre réponse donc à 14h26, je suis resté jusqu'à ce que l'événement arrête. Puis je me suis penché, j'ai rampé et ensuite je me suis enfui jusqu'à la coopérative. Je tremblais et cette nuit-là, je n'ai pas pu dormir. Je pense que ça répond à l'observation de monsieur le coprocureur. Donc ma question demeure la même. Monsieur le témoin, vous avez indiqué à monsieur le coprocureur que vous êtes resté jusqu'à la fin des exécutions que vous avez situées à 22h. Est-ce que vous confirmez ce point ? Donc vous confirmez ce point, monsieur le témoin, vous êtes bien resté jusqu'à 22h. Pourtant, lorsque... on va commencer d'abord par évaluer le temps. Donc si vous êtes...
arrivé vers 19h et que vous êtes resté jusqu'à 22h, est-ce que nous sommes d'accord que vous êtes resté plusieurs heures? 19h, je sais que ce n'est pas forcément évident de compter, donc 19h, 20h, 21h, 22h. Vous êtes resté pendant au moins 3 heures à cet endroit. Est-ce que nous sommes d'accord? Là encore, ce n'est pas la même chose que vous aviez indiqué lors de votre audition devant les enquêteurs des juges d'instruction, puisque vous avez dit à la question numéro 5 du document E3-7778 que vous étiez resté environ une heure. Quelle est la bonne version? នៅពេលនោះខ្ញុំរន្ធត់ភីខ្លាំងມັນបានជាគិតម៉ោងគិតពេលវេលាទេវារន្ធត់ចិត្តពេកខ្ញុំមានការភ្លេចភ្លៀង Mais justement, monsieur le témoin, parce que la situation était tellement terrifiante, la question se pose de pourquoi être resté si longtemps. Si vous aviez peur, pourquoi n'êtes-vous pas parti plus tôt? Vous dites que vous êtes resté de 19h à 22h, donc pendant 3h. Vous dites avoir assisté à un spectacle terrifiant, mais malgré tout, vous restez à cet endroit. Est-ce que ce n'est pas étrange? Est-ce que vous pouvez donner une explication? ខ្ញុំបានឃើញមានការភ័យរន្ធត់ហើយនៅយូរបែបនេះខ្ញុំបានឃើញមែនណាយូរតែស្រាប់តែអស់មនុស្សស្រែកខ្ញុំក៏វិលត្រឡប់ផិតភ័យរត់មកកន្លែងការរឋានវិញ លោកស្ដាប់សំណួរឲ្យបានខ្លឹមសារដែលគេសួរឲ្យឆ្លើយតបឲ្យចំសំណួរដែលសួរយើងធ្វើលោកធ្វើអញ្ចឹងគឺនៅយូរនឹងមិនងាយចប់ទេចាំស្ដាប់សំណួរឲ្យច្បាស់សិនហើយបើមិនយល់ទេសួរគេវិញសុំឲ្យបញ្ជាក់សំណួរម្ដងទៀតលោកមេធាវីលោកស្រីមេធាវីបញ្ជាក់សំណួរចុងក្រោយរបស់លោកស្រីម្ដងទៀតស្ដាប់សំណួរឲ្យយល់បើមិនយល់ទេសុំសួរបញ្ជាក់ ម្ដង ទៀត សូម ឲ្យ គេ សួរ ម្ដង ទៀត ដើម្បី យល់ សំណួរ សូម ឆ្លើយ Monsieur le témoin, pourquoi être resté si longtemps pendant une durée de 3 heures selon vos déclarations sur le site si vous aviez tellement peur? ក្នុង ករណី ដែល ថា លោក មាន ការ ភ័យ រន្ធត់ ហេតុ អី ក៏ នៅ មើល ដល់ 3 ម៉ោង មូល ហេតុ អី ខ្ញុំបើភ័យខ្លាំងពេកມັນនឹងជាម៉ោងណាម៉ោងណានឹងជាម៉ោងប្រមាណម៉ោងប្រមាណពេលនោះខ្ញុំវារន្ធត់ខ្លាំងពេកខ្ញុំភ្លេចភ្លៀងມັນបានជាគិតអារឿងម៉ោងសំណួរគេសួរថាលោកទៅដល់នឹងឃើញស្ថានភាពទិដ្ឋភាពដែលលោកឃើញហ្នឹងភ័យរន្ធត់ខ្លាំងពេកមិនក៏លោកនៅទ្រាំនៅទីនោះមិនក៏លោកមិនវិលត្រឡប់មកផ្ទះវិញភ្លាមមិនចាក់ចេញពីទីកន្លែងនោះមកវិញភ្លាមហេតុអី Alors, la question c'est, vous êtes rentré rapidement ou vous êtes resté 3 heures sur le site finalement? អញ្ចឹងលោកត្រឡប់ទៅផ្ទះភ្លាមៗឬក៏លោកនៅចាំមើលកន្លែងនោះរហូតដល់3ម៉ោង ខ្ញុំ មិនបានគិតអារឿងម៉ោងទេខ្ញុំពេលនោះខ្ញុំវាបាត់លីសូវាយបាត់លីសូស្រែកទៅខ្ញុំក៏លប់មកវិញមកមិនបានជាគិតម៉ោងផង
Un autre point de clarification, monsieur le témoin. Tout à l'heure, et vous l'avez confirmé encore il y a quelques minutes, vous avez indiqué que vous aviez comme tâche également de procéder à des tours de garde. Vous m'avez expliqué, enfin, vous avez expliqué à la Chambre que ces tours de garde se faisaient de 7h du soir à 9h du soir et que c'était tous les jours. Ma question est donc la suivante. Est-ce que cela veut dire que ce jour-là, vous avez sciemment refusé, en tout cas, vous avez, vous êtes sciemment absenté de votre poste de garde qui vous avait été confié pendant la, cet intervalle? Alors ma question est, pourquoi lorsque je vous ai demandé tout à l'heure, est-ce que vous faisiez ce tour de garde tous les jours, vous m'avez répondu oui. ថាលោកត្រូវយាមរៀងរាល់ថ្ងៃចេះហេតុអីក៏លោកឆ្លើយថាបាទយាមរៀងរាល់ថ្ងៃហេតុអីក៏យប់នោះលោកក៏មិនយាមបាទពេលនោះគឺផ្លាស់វៀនគ្នាគេចាត់តាំងផ្លាស់វៀនគ្នាបានជីចន្លោះប្រហោងនៅកន្លែងនោះ Ça ne répond pas à ma question. Pourquoi, lorsque je vous ai demandé est-ce que vous faisiez ce tour de garde de 7h à 9h le soir tous les jours, pourquoi est-ce que vous m'avez répondu oui? ព្រោះវាចន្លោះប្រហោងគេដាក់វៀនគ្នាមួយយប់ម្នាក់ខ្ញុំក៏មិនបានជីចាំផង Mercredi vers 13h59, vous dites avoir entendu dire que Shanta aurait emmené en rééducation. Donc ça, c'est plus tôt. Est-ce que vous pouvez indiquer qui vous aurait donné cette information? Quand vous dites vous avez vu que cette personne était envoyée à la pagode. De quoi parlez-vous? À quel moment avez-vous vu Shanta être emmenée à la pagode? Et donc ma question demeure la même, à quel moment est-ce que vous avez vu Shanta emmenée à la pagode? C'était la nuit à quel moment?
Est-ce que vous pouvez situer? Vous nous avez expliqué que quand vous êtes rentré, vous êtes allé à la coopérative, vous avez pris votre repas et qu'à 19h, vous êtes arrivé à la pagode où les gens étaient déjà là. Est-ce que vous pouvez nous indiquer donc à quel moment vous auriez vu Shanta être emmené à la pagode? ចន្ទាពីកន្លែងមួយយកទៅវត្តនោះនៅពេលណាគឺថានៅម៉ោងប៉ុណាខ្ញុំបានមិនបានជីគិតរឿងម៉ោងពេលវេលាទេប៉ុន្តែយកទៅពេលយប់ je ne vous demande pas l'heure exacte monsieur le témoin, je vous demande à quel moment, c'est-à-dire est-ce que vous pouvez situer par rapport à votre emploi du temps, à quel moment vous l'avez vu? Où est-ce que vous l'avez vu? On va commencer par là. À quel endroit est-ce que vous l'avez vu être conduite à la pagode? នៅពេលដែលឃើញនៅពេលយប់ណែដែលឃើញនៅពេលមិនទៀនដោយថាវាល្ងិតខ្លាំងទីគឺគីបណ្ដាយកទៅខ្ញុំមិនដឹងថាគេយកទៅណាប៉ុណ្ណោះឯងស្រាប់តែដល់ទៅឃើញនៅកន្លែងដែលបនវាយនោះបានដឹងថាអូនៅកន្លែងនោះឯងកន្លែងវត្តមកEt quand vous l'avez vu, est-ce que Simsung était présent? Et elle était toute seule lorsqu'elle a été emmenée?តើនៅពេលដែលគេយកគាត់ទៅនឹងតើចន្ទថានោះតើម្នាក់ឯងទេឬក៏មានអ្នកផ្សេងជាមួយដែរអត់ទេពេលនោះដែលគេចាប់ចន្ទថាទៅតែម្នាក់ឯងទេអេ par qui a-t-elle été emmenée selon vous?តើអ្នកណាជាអ្នកយកគាត់ចេញទៅរឿងទៅនោះខ្ញុំមិនដឹងដែរមើលអ្នកដែលបណ្ដើរយកទៅមិនស្គាល់មនុស្សទៀតវាល្ងិតព្រមព្រលថាខ្ញុំវាភ័យនឹកឃើញអាយ៉ាចាប់មនុស្សទៅហើយចន្ទថាទៅហើយនឹងខ្ញុំមិនបានជីមើលមនុស្សប្រហែលអ្នកទៀតដែលចាប់Donc, je conclus de votre réponse que selon vous, ces personnes n'étaient pas les miliciens que vous aviez évoqués avec ma consoeur des parties civiles mercredi, que ce n'étaient pas les miliciens qui étaient stationnés à la pagode. បាទខ្ញុំមើលមិនស្គាល់មិនដឹងជាឈ្មោះណាមួយណាមួយទេខ្ញុំមិនស្គាល់ឈ្មោះគេទេកន្លែងនោះដែលគេចាប់ចន្ទថានោះJ'en reviens maintenant au moment où vous dites avoir vu des exécutions. Répondant à une question de ma part tout à l'heure, vous m'avez dit que vous n'avez pas reconnu d'autres personnes en dehors de Shanta et de ses grands-parents, même s'il est possible que votre déposition évolue sur ce point. Vous ne connaissiez donc pas les autres personnes. Je vais donc vous poser une question par rapport à une réponse que vous avez donnée mercredi, quand vous évoquiez le fait qu'on enlevait les vésicules biliaires de personnes, vous avez dit, c'était donc
à l'audience de mercredi, un petit peu avant 14h38. Vous dites, je vous cite, je ne sais pas combien, à combien de personnes on avait ouvert les entrailles et à combien de personnes on avait enlevé les vésicules biliaires. À vrai dire, la vésicule biliaire des femmes qui n'étaient pas mariées était extraite. Fin de citation. Ma question est donc de savoir, première question, est-ce que vous avez assisté personnellement à ces scènes ? ខ្ញុំបានមិនបានឃើញទេតែដែលក្រោយដែលខ្ញុំទៅលោកមើលក្រោយទៀតដែលគេសម្លាប់ក្នុងយប់នោះស្រាប់តែឃើញព្រឹកឡើងខ្ញុំទៅមើលទៀតស្រាប់តែឃើញប្រមាត់នោះព្យួរនោះជញ្ជាំងធាងដូងតែកំពុងដែលគេវាសប្រមាត់នោះខ្ញុំមិនបានឃើញទេ Alors pourquoi est-ce que vous dites que les vésicules biliaires auraient été enlevées spécifiquement aux femmes non mariées ? D'où ça vient cette affirmation ? chúng vừa miền khmer miền chả mình miền ta chả là bốn nà để vô tới sầm lạp trò khi khmer phong chả phong excusez-moi monsieur le témoin, vraiment je vous demande de faire un effort et de bien écouter les questions que je vous pose. Ma question, elle était précise. Qu'est-ce qui vous fait dire, puisque vous l'avez dit à la Chambre, je viens de vous citer ce que vous avez indiqué, qu'est-ce qui vous fait dire, puisque vous n'avez pas assisté à la scène, et qu'en plus, vous ne connaissiez pas les gens à part Chanta, qu'est-ce qui vous a fait dire qu'on enlevait les vésicules biliaires aux femmes non mariées ? Qu'est-ce qui vous a fait faire cette affirmation ? ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយកមកពីជនរងគ្រោះជាស្រីកមុំដែលគេសម្លាប់ទីខ្ញុំបានឃើញប្រមាត់នៅក្នុងជញ្ជាំងធាងដូងនោះមានតែប្រមាត់ពូនោះដែលគេសម្លាប់Donc là, vous êtes en train de dire que vous avez fait des conclusions. Mais la conclusion de vésicule biliaire qui aurait appartenu à des femmes non mariées, ça aussi, c'est une supposition sur la supposition. គឺជាការសន្តានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់លោកទេគឺលោកមិនបានឃើញហេតុការគេវះហើយគេយកមកដាក់កន្លែងនឹងទេតើអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាបាទมันបានឃើញទីទេស្រាប់តែឃើញភួរនៅជើងជាងប៉ុណ្ណោះมันបានឃើញទីខ្ញុំក៏มันបានឃើញដែរEt dernière confirmation pour être sûr, est-ce que vous avez vu l'exécution de Chanta de vos yeux et est-ce que vous avez vu qu'on lui a, on lui aurait retiré sa vésicule biliaire ? តើលោកបានឃើញគេវះយកប្រមាត់របស់គាត់ដោយផ្ទាល់ភ្នែកចេញមកទេ ? ខ្ញុំបានមិនបានឃើញគិវាសចន្ទានោះទេដឹងគិវាសពីពីណាទេខ្ញុំមិនដឹងដែររឿងប៉ុន្តែថ្ងៃដែលខ្ញុំទៅមើលព្រឹកឡើងទៅមើលនោះឃើញតែប្រមាត់គិពាកនឹងជាងប៉ុន្តែមិនដឹងគិយុមកពាកពីកាលណាទេអឺ
lorsque vous êtes parti de cette de ce site, vous êtes directement rentré à votre domicile, c'est bien ça? Ta lok tralop te pteh veng rue te? Ba, khiem ba tralop te pteh veng. Et Sinsung est-il rentré également chez lui? Ta Sinsung ko tralop te pteh kot robas kot dai rue te? Ba, kal no ruot teu ruot tralop te pteh veng tngo khnia. Donc vous avez quitté le lieu en même temps et vous êtes tous les deux rentrés à votre domicile, là où était stationnée l'unité mobile, c'est bien ça? Je reviens quelques instants sur ce que vous avez indiqué il y a quelques minutes sur le fait que vous auriez vu personnellement Chanta être emmené. Voilà ce que vous avez dit à l'audience de mercredi 9 décembre, un petit peu avant 13h59 et 37 secondes. J'ai entendu les villageois dire que Chanta a été emmené pour rééducation. En fait, après cela, Chanta a disparu. Après quelques jours, nous avons réalisé que Chanta avait disparu. Fin de citation. Donc, en fonction de votre réponse de mercredi, on comprend que vous n'avez non seulement pas assisté à l'arrestation de Chanta, mais que c'est quelques jours après que vous avez réalisé que Chanta avait disparu. Or, aujourd'hui, vous nous indiquez que vous auriez assisté à l'arrestation de Chanta et que vous l'avez vu être emmené à la pagode. Ma question est donc, quelle est la bonne version? Est-ce que c'est quelques jours après que vous avez réalisé que Chanta avait disparu? Ou est-ce que vous savez que c'est ce jour-là qu'elle aurait été exécutée à la pagode? Quelle est la bonne version? Bạn hỏi chim lại một tiết lục thả bạn khơi cái dọc chẳng thả tấu nữ bê dục bê đã lục bạn khơi cái xâm lập nụ ảnh ta chim lại nà mối trâm trâu đã lục trâu bạc ảnh dục thuộc nông dục đầy cái xâm lập nụ nhầm bạc bạn ớt khơi bạc bạn chỉ khiêm thả. Ma question est un petit peu plus précise, monsieur le témoin. Est-ce que, oui ou non, vous avez vu Chanta ce jour-là? Ou est-ce que ce n'est que par la suite que vous avez constaté sa disparition? ដូចជាพลิกเพลี่ยงกาลได้ภัยรุ่งทวดคลั่งเอ้ยคืนสู่สรายได้ไวคลั่งนะខ្ញុំគូมันបានជិះរៀបប្រមាណនេះប្រមាណនេះបងប្អូនវាបន្តបន្តទៀតគ្នាណា. Ce
Ce n'était pas ma question, monsieur le témoin, je vais vous la répéter pour que ce soit bien clair. Ma question était de savoir est-ce que oui ou non vous avez vu Chanta ce jour-là se faire conduire à la pagode et ensuite être exécuté, ou est-ce que, comme vous l'avez indiqué à l'audience du 9 décembre, vous avez entendu qu'elle aurait été emmenée en rééducation et que vous auriez constaté par la suite qu'elle avait disparu. Je vous demande quelle est la bonne version. បានអញ្ចឹងសំណួរ បាទដែលខ្ញុំបានឃើញគេដឹកម៉ាឡានមកទៀតមកដាក់នឹងហោត្រៃនោះក៏ពេលដែលគេធ្វើឃាតនោះឯងក៏ចុំគ្នាសំរងនោះឯងព្រោះយោមុនយោក្រោយសាក់សីម្លឹងម្ដងទៀតលោកស្ដាប់សំណួរឲ្យបានគេសួរតកណីចន្ទាទេ សំណួរនេះគឺសួរពីបញ្ញាជាអំពីចម្លើយរបស់លោកឆ្លើយខុសគ្នារឿងពីចម្លើយលើកមុននិងចម្លើយលោកក្រោយលើកក្រោយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចាប់ខ្លួនចន្ទានេះតើលោកប្រកាន់ចំហយកចម្លើយមួយណាដែលថាវាត្រឹមត្រូវវាពិតប្រាកដនោះរឿងផ្សេងទៀតយើងបានប្រាប់ហើយចាំស្ដាប់សំណួរសុំឆ្លើយ Donc je vous répète une dernière fois la question pour que ce soit bien clair, monsieur le témoin. Est-ce que vous avez vu Chanta se faire arrêter et ensuite exécuter ce jour-là? Ou, comme vous l'avez dit mercredi, vous avez entendu les villageois parler de son arrestation et entendu et constaté ensuite qu'elle avait disparu? Quelle est la bonne version? ពីការបាត់ខ្លួនរបស់ចន្ទានោះ 3 ថ្ងៃក្រោយមកអញ្ចឹងខ្ញុំឡើយពីនេះខុសគ្នាតើណាមួយដែលថាលោកយល់ថាជាចម្លើយត្រឹមត្រូវរបស់លោក ប្រអត់ទោះខ្ញុំច្រឡំអារឿងនេះខ្ញុំច្រឡំថ្ងៃច្រឡំថ្ងៃដែលគេនេះព្រោះវាច្រឡំ Maintenant, vous vous êtes mêlé dans les dates. Vous voulez dire que, mais en dehors des dates, c'est la question même des dates, pour l'instant, elle ne se pose pas. La question, elle est de savoir, est-ce que, oui ou non, vous avez assisté à l'arrestation et à l'exécution de Chanta, et ce sera la dernière fois que je vous pose la question, quelle que soit la date, est-ce que, oui ou non, vous avez assisté à son arrestation et à son exécution? Ou est-ce que vous avez appris cette arrestation de la part des villageois et que vous avez constaté ensuite sa disparition? Sans parler de date, est-ce que vous pouvez répondre à cette question précise? Quelle est la bonne version? Encore une fois, et avant de peut-être marquer la pause, Monsieur le Président, est-ce que vous pouvez m'indiquer, en dehors des dates, quelle est la bonne version? ចម្លើយណាមួយដែលត្រឹមត្រូវក្នុងចម្លើយពីរដែលគាត់បានឆ្លើយផ្ទុយគ្នានេះបាទខុសគ្នានេះ J'en resterai là pour ce
cette ligne de questionnement, monsieur le président. Si vous voulez marquer la pause maintenant, c'est bon pour moi aussi. បាទអរគុណលោកមេត្រីមិត្តភ័ក្តិអរគុណលោកអ៊ុំសុនសំណាការស្ដាប់ទៅខីកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាសាក្សីដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសាក្សីកម្មរបស់លោកនឹងអាចរួមវិភាគទីនក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះបានហើយបទមានរបស់លោកនៅអបតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់លោកឬគោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយសូមលោកមានជួបតែសំណាង Oui, excusez-moi, je pense que dans la traduction, on a mal compris. Je ne disais pas que j'en avais terminé de mes questions en général, je disais que j'en avais terminé de cette ligne de questionnement. Et je souhaite pouvoir continuer, effectivement, après la pause. Je n'ai pas terminé. បាទអញ្ញៃឲ្យវាច្បាស់លាស់អញ្ចឹងទៅអញ្ញៃថាច្បាស់ចប់អស់សំណួរហើយវាចប់ហើយមានអីទៅសួរទៀតបើថាផ្អាកបានន័យថាសំណួរមិននៅទៀតបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសំស្របសម្រាប់ហើយឲ្យវាប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការទទួលរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅប្រុក បន្ទប់រងចាំនៃមេផ្សាក់ស្័យដល់សាក់ស្័យរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលជប់តម្រានាំឲ្យគេគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្មការនេះនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ